Nyob zoo cov zoo niam zoo txiv, zoo kwv zoo tij thiab zoo phooj zoo ywg txhua leej txhua tus nyob tom vaj tom tsev thiab cov qhua saib txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yog Tsav Foom Lis na. Hnub no kuv los nyob hauv peb Hmoob Star TV, kuv yuav tham zaj lus hais tias tub xov xwm no yom. Tub xov xwm no mas hais no rau peb sawv daws, peb Hmoob lub neej los peb tsis kheev paub tus tub xov xwm no li. Tsis kheev paub tus tub xov xwm no. Peb paub tus tub taug xaiv ntau dua tus tub xov xwm yom. Tus tub taug xaiv los tus tub xa moo, los tus tub xa moo. Kuv xav tias tus tub xa moo no ntau dua tus tub taug xaiv. Lo lus taug xaiv no mas yog taug nrhiav plaub nrhiav ntug tej no xwb, tab sis tus tub xa moo no mas nws yog tus tub xa xov, xa xov rau sawv daws. Tab sis tus tub xov xwm no mas txawv tus tub xa xov, txawv tus tub xa moo, txawv tus tub taug xaiv thiab yom. Yog peb muab coj los tso ua ke, ces tus tub xov xwm no mas nws muaj nws nqi txawv tus tub tso xov thiab tus tub xa moo thiab tus tub taug xaiv no. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv muab coj los piav coj los tham. Rau qhov tus tub xov xwm no zoo li kuv tshawb fawb los ntawm peb haiv Hmoob mas tsis muaj. Tab sis kuv tshawb fawb los ntawm peb haiv Hmoob mas tus tub tso moo muaj, tus tub xa xov muaj, tus tub taug xaiv muaj, ntau tsav ntau yam, tab sis tus tub xov xwm no uas peb tsis muaj. Los yog muaj kuv kuj paub tsis tseeb thiab, es leej twg ho paub tseeb hnov kuv zaj lus no lawm los nej sau ntaub sau ntawv tuaj los tau, ho nej ho tuaj ab thib npais los tau, es tuaj tham rau peb tej zoo niam zoo txiv nyob tom vaj tom tsev paub los tau yom. Yog li ntawd kuv thiaj li hais li no yom. Lub tam sim no twb yog ua cas tib pliag ntshis xwb tiag, cov niam cov txiv. Lub 9 hli ntuj twb dhau lawm, lub 10 hli ntuj twb nqes los lawm, a thiv thib ib twb txog lawm twb yuav tas, a thiv thib ob twb yuav los txog, ces lub 10 hli ntuj twb ho yuav dua, lub 11 hli ntuj twb yuav los, lub 12 hli ntuj twb yuav tuaj li 11 hli, lub xyoo 2018 twb yuav tag, lub 2019 twb los yuav txog lawm na. Yog ntawd txoj kev lub caij lub nyoog thiab lub sij hawm no mas nws khiav ceev kawg nkaus. Lub caij lub nyoog tsis yog koj kwv koj tij, lub caij lub nyoog tsis yog koj neej koj tsav, lub caij lub nyoog tsis yog koj phooj koj ywg li. Koj tsuav tau khiav caum nws qab, es koj thiaj mus txog twg so twg xwb, koj yeej caum tsis tau ua nws ntej ib zaug li na. Cov kwv cov tij, cov niam cov txiv yom, los yog nej xav tias nej ua tau lub sij hawm ntej no mas, lub sij hawm no yog hais tias tus neeg khwv na, tus neeg khwv mas sij hawm tsis txaus nws os. Tus neeg khwv na, lub sij hawm tsis txaus nws khwv. Tab sis tus neeg tsis khwv mas lub sij hawm seem so seem so, seem so seem sau rau nws no na. Seem so seem sau rau nws. Ua cas thiaj hais li ntawd? Kuv piv txwv xwb na. Tus neeg khwv mas nws suav txhua txhua lub caij lub nyoog, txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua vib nas this na, mas yog nws xav tau, nws xav ua, thiab nws xav khwv kom qhov ntawd txi txiv tawg paj rau nws. Qhov lub caij lub nyoog lub sij hawm ntawd kom muaj nqis rau nws, es nws yuav ua tau ib yam dab tsi khaws cia rau nws tus kheej, rau nws tsev neeg, rau nws haiv neeg, rau nws lub teb lub chaw, rau nws txoj kev npau suav. Tus neeg khwv mas nws xav li ntawd. Tab sis tus neeg, thov txim, tus neeg tub nkeeg mas nws txhua txhua lub caij lub nyoog mas ntev tim ua ntev. Nws yuav pw pes tsawg los tsis txaus, mus nuv ntses los tsis txaus, mus ntaus qaib los tsis tag moos tsis tag caij tag nyoog li, mus hav zoov hav tsuag mus ua si los tsis txawj tag hli li, tsis txawj tag sij hawm rau nws li los muaj. Qhov no wb peb piav me me ua si, tso dag tso luag xwb yom. Yog li ntawd nej thiaj pom hais tias ob tug neeg no, tus neeg nquag mas caij nyoog tsis txaus nws, tus neeg tub nkeeg mas sij hawm seem so seem so rau nws, puas yog? Rau qhov nws tsis paub siv nws lub caij nyoog lub nyoog thiab lub sij hawm kom txi txiv tawg paj rau nws tus kheej. Nws tsis paub siv nws lub caij lub nyoog hais tias qhov ntawd muaj nqis li cas rau nws. Yog nws muab lub sij hawm ntawd khwv tau ib yam dab tsi rau nws tus kheej, khwv ib yam tau dab tsi rau nws haiv neeg, khwv ib yam dab tsi tau nws tsev neeg, khwv ib yam tau dab tsi rau nws lub teb lub chaw, ces nws zoo siab hlo lawm, ces lub sij hawm tsis txaus nws. Qhov no yog qhov kuv tham xwb, nej tsis ntseeg kuv me. Nej mus nug cov coj noj coj ua, nej mus nug cov nplua nuj, nej mus nug cov ua lag ua luam, nej mus nug cov tub txawg tub ntse, nws lub sij hawm tsis txaus nws li thiab, rau qhov tias nws twm phau ntawv no tag nws xav twm phau tod, xav twm phau tod, xav twm phau tod, xav saib xav ua yam no yam no kom tshwm sim rau nws, ces tos nco cas nws twb pw kaj ntug, tos nco cas twb tsaus ntuj, tos nco cas twb tas ib as thiv ib hnub ib hlis ib xyoos lawm ne puas yog? Tab sis tus nquag tsis txaus mas pw seem pw so, rau qhov nws tsis muaj dab tsi ua na. Pw pw mob duav tag los nws tsis muaj dab tsi ua, ces qhov no kuv tham no xwb na. Peb tham kom muab xwb, tham tso dag tso luag tso, no no peb tuaj tham pem kom zoo xwb, tham nrog Hmoob, Apostle 85, tub xov xwm no na. Yog ntawd peb thiaj rov qab ncig los tias tub xov xwm no mas kuv co hais tias kuv tsis paub, tab sis peb hais txog cov pog cov yawg lawv ua nom ua tswv los, lawv tsis muaj tus tub sau xov xwm no, tus tub sau xov xwm los tus tub tawm xov xwm tib yam. Los txog rau yawg Phas Nyas tiam, yawg Lauj Foom tiam, yawg Lis Foom tiam, yawg Phas Nyas tiam, yog kuv tsis nco qab pom hais tias muaj tus tub sau xov xwm los tus tub hais xov xwm. Yawg Phas Nyas tiam mas muaj tus tub hais xov xwm lawm, tus tub hais xov xwm lawm, tus tub xov xwm no muaj tus tub hais xov xwm, kuv nco hais tias yog Vwj Neeb. Vwj Neeb tseem niaj hnub no tseem nyob hauv Fresno no, as thiv tag no thaum uas Doctor Tsub Tsab xiam na yom, nws tso lub ntiaj teb no teg tseg lawm, kuv kuj pom Vwj Neeb, nws yog ib tug tub xov xwm uas hais xov xwm nyob hauv xov tooj cua no nram Vees Cas tuaj lawm, tuaj rau sawv daws. Ces kuv kuj pom hais tias tus tub xov xwm, tus tub hais xov xwm ntawd kuj muaj li ntawd, tab sis tus tub sau xov xwm no kuj tseem tsis tau muaj, puas yog? Tus tub sau xov xwm kuj tseem tsis tau muaj. Ces tas yawg Phas Nyas tiav los mus rau yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov tiav, ces peb kuj muaj lub xov tooj cua Laus Luas Phauj nyob pem Looj Ceeb, ces thiaj li pom muaj cov tub xov xwm hais xov xwm, sau xov xwm. Tab sis tus tub sau xov xwm no koj tseem tsis tau muaj qees thiab, puas yog? Uas yuav ua neev xwm phim tej ub tej no na yom, peb ua ntawv ua sau tej phau ntawv khaws cia, los sau tej zaj dab neeg khaws cia, los yog sau tej laj tej kam uas khaws cia ntawd na yom, ces tus tub xov xwm no peb yog los rau tiam thaj Nais Phoo Vaj Pov, mas kuv nco tau thiab kuv paub tau hais tias muaj cov tub hais xov xwm thiab sau xov xwm mus hais saum xov tooj cua xwb os yom. Ces peb Hmoob no ces nws koj ho ntse dhau qhov ntse lawm thiab, puas yog? Tsis yog niaj hnub no kuv thiab mas, kuv ntse dhau qhov ntse lawm thiab no yom. Ces ntse dhau qhov ntse no mas yog hais li cas? Lawv piav tsuag tsuag xwb ces kuv cia li khaws cov lus no coj mus hais na yom. Yog thiab tsis yog los kuv tsis muaj xuaj hab phib xoj dab tsi kiag li. Kuv tsuas piav li kuv piav thiab hais li kuv hais nkaus xwb. Ces qhov no ces yog qhov tias peb tu ncua tus tub xov xwm uas los tus tub sau cov xov xwm no na. Ces yog los rau thaj nais phoo Vaj Pov tiam uas nws coj thaum 1960 txog 1975 no, peb muaj tus thiaj li muaj cov tub hais xov xwm ntxuag rau Vwj Neeb hais xov xwm nyob hauv Vees Cas. Ces peb cov Hmoob mas tseem tsis tau muaj neeg mus hais tau nyob hauv Vees Cas, tsuas Vwj Neeb ib leeg thiaj hais tau lub xov tooj cua tseem fwv nyob hauv Vees Cas xwb. Ces thaj nais phoo Vaj Pov nws thiaj taab lub xov tooj cua Laus Luas Phauj no nyob rau Looj Ceeb. Ces peb thiaj pib hais xov xwm, hais cov xov xwm no. Ces hnov tsis ntev ces peb koj muaj cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb thiab nyob Suav teb, koj hais xov xwm tawm xov tooj cua tuaj rau peb mloog. Ces tsis ntev ces koj hnov kwv tij Hmoob Thaib hais xov tooj cua nyob Thaib teb tuaj rau peb sawv daws mloog thiab. Ces thaum cov tub xov xwm los cov xov xwm suab ntuj no na yom, cov xov xwm suab ntuj no thiaj li nrov thoob rau peb tiam ntawd hais tias, o, peb tseem muaj ib co kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj teb los sav yom, peb tseem muaj ib co kwv tij Hmoob nyob Suav teb los sav yom, peb tseem muaj ib co kwv tij Hmoob nyob Thaib teb los sav yom no yom. Ces thaum ntawd peb thiaj mam pom hais tias, o, lub ntuj no loj los sav, los lub ntuj me. Thaum ub mas peb tsuas paub Looj Ceeb xwb os, thaum ub mas peb tsuas paub Xeev Khuam xwb os. Peb twb tsis paub tias Moos Loob nyob qhov twg, peb twb tsis paub tias Vias Cas nyob qhov twg, peb twb tsis paub tias Xab Vam Nab Khej nyob qhov twg, peb twb tsis paub tias Thaib teb nyob qhov twg, peb twb tsis paub tias Nyab Laj teb nyob qhov twg, peb twb tsis paub tias Suav teb Phab Mab nyob qhov twg, Khab Mem nyob qhov twg. Cov yog cov tub txawg tub ntse mas lawv yuav paub me me lawm. Tab sis cov tsis yog tub txawg tub ntse es nyob hauv roob hauv hav li koj thiab kuv no wb ces wb tsuas kawg paub Looj Ceeb, Npab Nas, Npab Xob, Pham Thiv, Xam Nwam tej nyuag no los Pham Khaum tej no xwb. Ces qhov ntawd twb yog lub ntuj loj loj rau peb lawm, peb paub tsis txog hais tias lub ntuj no loj tim ua loj, dav tim ua dav. Yog cov tub txawg tub ntse es tuaj kawm ntaub kawm ntawv rau hauv Vias Cas. Xab mais yawg Phas Nyas Tub Npis ua nom ua tswv ces peb twb muaj tsis txog 20 los 30 leej tub txawg tub ntse tuaj kawm ntawv rau nyob Vias Cas na, tsis txog 20 los 30 leej. Yog kuv xav tsis meej, 20 30 leej xwb os, rau qhov kuv paub yuav luag tas lawv cov npe thiab na yom. Rau qhov yog kuv yuav hais tag lawv cov npe ces koj ntev thiab yom. Thaum lub sij hawm ntawd mas tseem yog cov ntxhais nom ntxhais tswv, tub nom tub tswv thiaj tau tuaj xwb os. Tub nom tub tswv, ntxhais nom ntxhais tswv thiaj tau tuaj kawm ntawv nyob Vias Cas xwb os. Lawv xab phob koj yog kuv tsev neeg ib tsev neeg thiab uas tuaj kawm ntawv nyob Vias Cas, yawg Phas Nyas tsev neeg thiab. Tag li ntawd sib sub, kuv nco na. Ces tshuav ob peb yim thiab, ces muaj li ntawd xwb. Yog li ntawd, thaum peb pib tuaj kawm ntaub kawm ntawv kev txawj kev ntse thiab vam meej vam meej vam meej ntws zuj zus los lawm, nej paub tias leej twg thawj thawj tus tub kawm ntawv tiav 4 xyoos nyob hauv Vias Cas los yog Lis Nplooj Lis Nyiaj Vwm na, Commandant Lis Nplooj Lis Nyiaj Vwm uas nyob pem Canada pem, yog thawj thawj tus Hmoob. Los rau mas thaj khu Muas Liab mas thaj khu Muas Liab mas los rau Colonel Tub Pos, mas los rau uas Commandant Lis Xab lawv cov no mas ua ntu zus los. Thawj thawj tus poj niam kawm ntawv tiav 4 xyoos nyob hauv Nplog teb es kawm nyob hauv Vias Cas los yog Maiv Xaiv Teev Lis Foom thiab os. Qhuav muaj cov no xwb, ho cov mus kawm nyob Nyab Laj teb los koj muaj yawg Tub Liab, muaj yawg Tub Ntxawg, muaj yawg Phas Nyas lawv cov no, lawv cov kwv tij no, koj mus kawm nyob sab Xais Ngoj los Vej no yom, los xwb thiab. Ces yog li ntawd tsawg tsawg tag zog, phov vaj ua peev xwb. Yog li ntawd peb thiaj rov qab los rau tub xov xwm, los nrog rau thaj nais phoo Vaj Pov tiam, ces peb mam paub hais tias kev ua ib tug tub xov xwm no muaj nqis npaum li cas, thiab nws lub suab nrov npaum li cas, thiab nws lub luag hauj lwm yog lub luag hauj lwm ua dab tsi tiag rau peb Hmoob sawv daws no yom. Nej nco hais tias yav tag los lawm, tus tub xov xwm los tus tub hais xov xwm los tus tub sau xov xwm no mas yuav hais qhov tseeb no yom. Ces tus tub xov xwm no mas yog kuv ntiav koj ces koj hais qhuas kuv na. Kuv ntiav koj ces koj hais txhawb kuv, kuv ntiav koj ces koj hais pab kuv, kuv ntiav koj ces koj noj kuv nyiaj hnub nyiaj hli na yom, ces koj hais tuaj kuv sab no yom. Yog li ntawd sab tod los tib yam, rau qhov sab tod nws noj lawv nyiaj, ua lawv neeg, sau hais lawv lus. Yog li ntawd thaum zoo li no na, tus tub xov xwm no nws yog tus tub uas hais lus qhuas koj, hais lus txhawb siab koj, hais lus tuaj koj tog, hais lus puab kom koj yeej no los muaj. Tus tub xov xwm yav tag los lawm na. Tab sis tom qab peb poob teb poob chaw los lawm, koj yeej hnov lawm hais tias peb sab ces yeej hais qhuas peb, lawv sab ces yeej hais qhuas lawv. Niaj hnub no los tib yam, nyob hauv ntiaj teb no, yog koj muaj ib co tub zoo, tub xov xwm zoo na yom, ces koj ua dab tsi nws txhawb dag txhawb zog, nws qhuas koj, ces tus neeg tsis paub, tus neeg tsis pom, tus neeg tsis nyob ze koj, ces nws pom dheev koj xwb, nws yeej qhuas ib puas tsav yam hais tias koj yog tus neeg zoo, koj yog tus neeg muaj laj lim plab plaws, muaj tswv yim no yom. Koj thiaj pom lub ntuj no, tus tub xov xwm no nws zoo li ntawd. Tab sis tsis ntev ces peb ho poob teb poob chaw. Thaum 1975 los, ces peb cov tub xov xwm los tus tub sau xov xwm los tus tub hais xov xwm no thiaj li tas nws pluas noj pluas haus, tas nws lub caij lub nyoog, tas nws lub sij hawm, ces nws rau qhov teb chaws plam, teb chaws poob lawm. Ces peb tab tom nkag mus rau txoj kev vam meej, tab tom nkag mus rau txoj kev sib tw hais cov xov xwm no kom muaj suab muaj npe, sib tw sau cov tub sau cov xov xwm no los peb tseem tsis tau muaj ib daim nees xwm phim, ib daim ntawv na los ib phau ntawv tiag tiag. Ces kuv nco hais tias lub sij hawm ntawd muaj ib phau los ob phau ntawv peb cov tub hluas ntxhais hluas kawm ntawv nyob hauv Doos Nrauj los nyob hauv Liv Xes Vees Cas thiaj sau tau ib phau ntawv uas dab neeg Hmoob na yom. Los txog niaj hnub no kuv koj tseg ntev lawm, zaj dab neeg no koj ploj hauv kuv lub hlwb lawm na. Zaj dab neeg no koj ploj hauv kuv lub hlwb lawm thiab peb nyuam qhuav pib sau uas ib zaj los ob zaj lab khos thiab peb nyuam qhuav pib sau ib zaj los ob zaj nkauj xwb, ces zoo li peb daim ntawv noj ntawv haus ntawd ntuag lawm na yom. Daim ntawv noj ntawv haus ntawd ntuag yog li cas? Daim ntawv noj ntawv haus ntawd ces peb tab tom vam meej, tab tom muaj dag muaj zog, tab tom muaj siab, tab tom muaj laj lim plab plaws, tab tom muaj tswv yim, tab tom xav xav hais tias peb txoj kev npau suav yuav tshwm sim los no ces hmoov tsis muaj, peb daim ntawv ntuag, yog peb poob teb poob chaw, puas yog? Peb poob teb poob chaw lawm ces peb thiaj caum tsis tau peb txoj kev npau suav, peb thiaj mus taug tsis tau peb txoj kev npau suav lawm. Qhov no ces kuv kuj tham li no es kuv xav kom uas kuv thov mus so ib pliag, tom qab kuv so tag ntawd no ces kuv mam rov qab los tham tau rau peb sawv daws tau mloog ua ke hais tias tub xov xwm nws lub luag hauj lwm yog dab tsi tiag. Sib ntsib ib pliag tom ntej no. Nyob hauv Fresno no peb kuj muaj ib lub rental hall los yog banquet hall rau nej xav siv los yeej tau, yog 10,000 tawm square feet, haum 400 rau 500 leej na. Peb muaj air conditioning thiab heating system tib si nyob hauv no. Peb xaub pheej yig xwb, hu kuv tus xov tooj no yog 559-618-3424. Tsis tas li ntawd peb muaj cov hoob nab rau poj niam thiab txiv neej huv si rau nej siv. Tsis tas li ntawd peb kuj muaj chaw parking dav voos rau sawv daws ntshe lub fai 100 rau 200 lub. Peb nyob hauv 10 acre av no na, yog hais tias nej xav tuaj ua noj ua haus nraum zoov los yeej tau tib si rau nej. Yog hais tias nej nyiam li cas los hu kuv, kuv lub npe yog Bobby Cag Lis, tus xov tooj nyob no yog 559-618-3424. Lub chaw no yeej dav xoom khua rau nej sawv daws siv. Peb nyob hauv 10 acre lot no yog yeej tsis muaj neeg bother nej li no. Nyob rau hauv peb lub khw Asia Supermarket, peb muaj xyab thiab muaj ntawv nyiaj ntau yam ntau hom li. Nyob ntawm peb lub vaj paj peb muaj cov paj ntaub paj ntawv thiab cov paj nyiaj paj kub uas zoo nkauj tshaj plaws. Asia Supermarket xwb thiaj li yog lub khw uas muaj cov paj ntaub paj ntawv rau cov paj nyiaj paj kub no zoo nkauj tshaj plaws nyob hauv lub zos no. Yog thaum koj muaj ib tug hlub uas puv 120 xyoo lawm, tuaj yuav ib lub paj nyiaj paj kub mus ua khoom plig pub rau nws. Yog koj xav tau khoom noj khoom haus sov so, tsis txhob mus lwm qhov lawm, cia li tuaj kiag rau ntawm taj laj Asia Supermarket. Peb lub taj laj no yog ib lub taj laj loj thiab dav fo, thaum koj tuaj lawm yuav tsis muaj qhov sib tsoo, sib nia, sib phoom qhov twg li. Koj tuaj lawm koj yuav ncaj qha mus khaws yam uas koj tuaj nrhiav ntawd. Peb muaj tej pob mov sov so li no txais tos koj txhua txhua hnub, mov nplaum ntxuag nqaij qaib los yog ntxuag hnyuv ntxwm. Peb muaj ncuav, peb muaj tej kiav roj kib sov so txhua txhua hnub. Peb tej ncuav no tsis hais ncuav Hmoob, ncuav Suav, ncuav Nyab Laj los peb yeej muaj tib si. Tej khoom noj no puav leej yog ua sov sov txhua txhua hnub xwb, tsis muaj ib yam es hais tias yog qub rau nej. Peb yog ib lub khw uas ua nab vam qab heev. Thaum koj tuaj noj hauv no lawm koj yeej tsis xav mus noj lwm qhov. Peb tseem muaj chav uas ua zaub mov sov so txais tos nej thiab. Ok, yog li ntawd tus tub xov xwm nws muaj nqis npaum li cas rau peb sawv daws? Tus tub xov xwm no mas nws kuj muaj nqis heev rau peb, tab sis yav tag los lawm peb pom los yog niaj hnub no na yom, los peb tseem pom nws tsis muaj nqis rau peb, rau qhov peb zoo li peb Hmoob tsis nyiam na. Ib yog tsis nyiam twm ntaub twm ntawv, tsis nyiam mloog, tsis nyiam kawm li tus tub xov xwm na. Nws mloog luag piav dab neeg, lus xaiv lus ncua, lus dag lus ub lus no, mas nws thwm ua qhov tseem ceeb thiab muaj nqis rau nws. Tab sis cov tub hais xov xwm los tub sau xov xwm no mas nws thwm tau hais tias cov no yog dag xwb. Rau qhov tej zaum yav tas lawm lawv yeej dag tiag tiag pob los koj tsis paub thiab, rau qhov nws hais qhuas nws xwb thiab ne yom. Ces ua rau peb tej laus nws koj ntseeg tsis tau. Tab sis nws mus mloog ib tug neeg twg dag ntxias nws thiab piav rau nws mas nws khaws cawv cia xwb, khaws qhov phem cia toj loj nws lub neej thiab nws lub hlwb thiab nws txoj kev xav. Tab sis qhov zoo mas nws tsis khaws li. Qhov no yog qhov tseem ceeb ntawm ntawd. Yog li ntawd txij thaum 1975 ces peb plam teb plam chaw poob teb poob chaw lawm peb koj tsis muaj chaw tiag taw yom, ces ua rau tej tub txawg tub ntse tub hluas plam txoj kev npau suav tag los lawm, tau los tau ntau niaj ntau xyoo lawm na. Ntau niaj ntau xyoo lawm, ces los tau 40 tawm xyoo no, ces thiaj rov qab tshwm sim los rau peb Hmoob lub neej uas peb dhia ib kauj ruam tuaj mus rau txoj kev vam meej, dhia ib kauj ruam tuaj mus rau txoj kev txawj kev ntse, dhia ib kauj ruam mus nrog luag nyob sib txig nkib nkaus li luag cov neeg vam meej nyob lawm. Ces li ntawd thaum zoo li no peb cov tub txawg tub ntse tub hluas thiaj rov qab pom hais tias txoj kev nrhiav xov xwm no yog ib txoj kev zoo uas yuav muab qhov tseeb thiab yuav muab qhov muaj thiab yuav muab qhov tiag coj los tham, coj los piav rau sawv daws mloog hais tias tshwm sim dab tsi nyob ntiaj teb no no yom. Qhov no yog qhov uas niaj hnub no peb ua los. Yog li ntawd koj nej thiaj nco hais tias ua cas peb tsuas mus ib ruam dhau ib ruam. Tom qab ntawd tawg teb tawg chaw ntawd peb thiaj muaj cov tub hluas txhais hluas hais tias tub txhais lus no na yom. Cov tub txhais lus no mas ua cas peb cov lus thiaj li zoo, peb cov lus thiaj li muaj kuab, peb cov lus thiaj li muaj nqis, peb cov lus thiaj li yog ib co lus yuav luag ib co lus uas nyob hauv ntiaj teb no uas peb Hmoob nyob qhov twg es siv txog qhov ntawd no na yom. Peb cov lus tiag tiag no peb thov ua tsaug rau cov tub txhais lus, tub txhais lus mas cov tub txhais lus movie na yom. Cov tub txhais lus movie no mas Yeeb Yaj Duab na yom, no mas yog ib co tub txhais hluas uas cov tub txhais hluas uas Yeeb Yaj Duab rau peb sawv daws tau saib. Yog li ntawd thaum 1980 90 los rau 2000 tawm no, peb thiaj tshwm sim ntau khab nab ntau pab ntau pawg, ces thiaj li mus txhais, muab luag lus los txhais rau yus lus, muab luag kev txawj kev ntse los txhais rau yus txoj kev txawj kev ntse, muab luag lo lus qab zib los txhais ua yus lo lus qab zib, puas yog? Muab luag lo lus sib hlub los txhais ua yus lo lus hlub rau yus. Peb Hmoob cov lus mas zoo mloog thiab peb Hmoob cov lus mas tob thiab muaj nqis tshaj plaws. Tab sis peb tsis nco qab siv nws, peb tsis nco qab saib nws, peb tsis nco qab ntsia nws hais tias nws muaj nqis npaum li cas. Cov tub xov xwm no yog cov ua nws cov no tawm los, cov tub txhais lus no yog cov tub ua txua nws cov lus no los rau peb sawv daws. Yog li ntawd, thaum peb hnov kiag peb cov lus, thaum peb pom hnov kiag lub suab sab ntawd yog suab sab Hmoob hais peb lo lus Hmoob no yom, ces peb tej niam tej txiv, tej pog tej yawg, tej tub tej kiv los zaum tsaws saib, zaum tsaws zov zaj movie ntawd, yam tsis ua pa, yam tsis ntsais muag, tos nco xwb, twb tag ib zaj tag ib zaj dua, zaj tag los zaj thiab tuaj lawm. Yog li ntawd peb sawv daws tsuas zoo siab lawm, cov tub xov xwm cov tub txhais lus no lawv muab lo lus ntawd los sau tag mas lawv mam txhais ua lus Hmoob. Ces lawv hais li cas kuv hlub koj los nws mam sau tias kuv hlub koj, kuv nco koj los mam sau tias kuv nco koj, ua cas koj yuav lawm ntuj teb ntsiag to, kuv tseem nyob tos koj ua hnub ua hmo no los muaj. Tej lo lus qab qab zib no peb cov laus mas txhob hais li ntawd txaj txaj muag. Lub ntuj tsis hnov los lub teb hnov, lub ntuj tsis hnov los tej fuab tej cua hnov, tej fuab tej cua tsis hnov los ces dab ntxwg nyoog nyob ntawd yuav hnov. Peb tseem tshais tej no thiab yom. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Yog li ntawd tom qab tag peb cov tub txhais lus hais txhais lus rau tej yeeb yaj duab no, niaj hnub no koj pom peb tu siab ntau na, tu siab ntau. Peb cov laus na yom, hais lo lus tuaj siab tso lub ntiaj teb no zuj zus tag lawm. Ces peb cov yeeb yaj duab hais lus Hmoob, koj tuag nrog mus ua ke lawm thiab, tsawg tsawg tag zog lawm xwb. Peb cov tub mus ua sau, tub sau cov yeeb yaj duab no los nrhiav tsis tau noj, nrhiav tsis tau haus rau ntawd lawm thiab. Rau qhov cov hluas lawv tsis tig los saib, lawv tsis tig los xyuas, lawv tsis tig los ntsia hais tias peb tseem muaj tej yam dab neeg zoo zoo cia rau peb, peb tsis ras, peb tsis saib nws xwb, peb tsis muab nws coj los sau khaws cia. Tus tub Xov Xwm no yog tus tub sau tej dab neeg no khaws cia. Ces nws cia li zoo nkaus tej aij, tej nab kob los tej dej es tshav ntuj ziab ces nws cia li yaj zuj zus tag lawm. Ces koj pom tam sim no peb cov tub txhais lus nyob Thaib teb los tsis muaj lawm, peb cov tub txhais lus nyob Nplog teb los koj tsis muaj lawm, peb cov tub ua yeeb yaj duab los koj tsawg zuj zus lawm. Ces qhov no yog qhov tu siab rau peb sawv daws. Koj ntsia tshwm sim nyob li uas cov ntaub cov ntawv Hmoob na yom, cov ntaub cov ntawv Hmoob no los tib yam, yog cov tub xov xwm, cov tub sau ntaub sau ntawv no yog cov sau na. Koj pom Hmoob na yom, tej fawm, tej nab pas, tej txhuv, tej yam khoom nyob tom kiab tom khwm, leej twg ua cov tub xov xwm no yog cov tub muab cov npe ntawd mus rau lub npaum li xav, mus rau lub company, mus rau lub factory ntawd ua es muab daim ntawv no coj mus los rau ua tus duab Hmoob, ua daim ntawv Hmoob ua ub ua no rau. Koj pom ntau haiv neeg xws li Nplog, Khab Mem, tej no lawv twb tsis tshua muaj tus ntawv Khab Mem nyob nrog cov khoom noj khoom haus. Tab sis peb Hmoob no muaj tus ntawv Hmoob, muaj tus duab Hmoob nyob nrog cov ntawv, nyob nrog cov khoom noj khoom haus ntawd, peb sawv daws tsuav proud thiab zoo siab rau nws hais tias nws muaj nqis npaum li cas rau koj thiab kuv. Qhov no yog cov tub xov xwm, tub sau xov xwm, cov tub hais xov xwm, yog tus txua thiab tus muab rau ntawd. Nej tsis ntseeg nej sim mus tom kiab tom khw hu tias Hmoob cov kiab cov khw, tsis hais pob fawm, tsis hais pob mij, tsis hais hnab txhuv na yom, ntau yam na. 10 hnab twg no tsis muaj ob hnab peb hnab yeej muaj tus ntawv Hmoob rau hauv. 10 yam khoom twg na muaj ob yam peb yam muaj tus ntawv Hmoob rau hauv, muaj tus duab Hmoob tso rau hauv. Qhov no yog cov tub xov xwm thiab tub sau xov xwm thiab cov tub hais xov xwm yog muaj lub zeem muag loj, muaj lub zeem muag dav es nws pom zoo li ntawd, nws thiaj txo rau qhov ntawd. Yog ntawd peb los rau tiam no uas tiam peb tuaj nyob Amelikas teb, tiam uas peb nyob lub teb chaws muaj technology, muaj kev txawj kev ntse los. Yog ntawd koj thiaj pom tau hais tias peb muaj ntau tsab nees xwm phim, peb muaj ntau tsab nees xwm phim tawm nyob hauv Fresno no. Kuv kuj tsis nco qab tias tsawg pes tsawg tsab nees xwm phim lawm thiab, rau qhov kuv tsis nco qab tshawb nws los lawm. Ces koj muaj ntau tsab nees xwm phim tawm nyob pem Minnesota, tus yeej nyob li Hmoob Thais los dab tsi ntawd ntau tsab thiab. Peb mus tsis deb, peb mus tsis tau zoo. Ib, peb cov tub xov xwm tseem txom nyem, tub sau xov xwm los tub hais xov xwm, cov tub sau xov xwm, tub muab xov xwm no tseem txom nyem, rau qhov peb tsis muaj dab tsi, peb tsis muaj npev npoos na, peb tsis muaj tus txha nraj qaum nyob tom qab txhawb nqa na. Tus no mas yog nyob li tej npaum li xav na, tej kiab tej khw loj loj tag zog na, tej hoo cav hoo nkas loj loj tag zog es luag tawm nyiaj tawm txiaj tuaj na yom. Es yuav khau xab nas luag lub kiab lub khw, khau xab nas luag lub npaum li xav, khau xab nas luag lub company ntawd na yom, peb tsis muaj ne, peb txom nyem ne. Ces peb ua cov nyuag kiab cov khw me me xwb ces nws twb yuav, cov kiab cov khw no nws twb yuav luag tsis txaus nws noj na yom, twb yuav luag tsis txaus nws haus, twb yuav luag tsis txaus nws siv na. Ces nws yuav tawm nyiaj no ces teb chaws no nco ntsoov tias Amelikas nws muaj txoj cai tias yog koj tau nyiaj npaum li cas, koj muab coj mus advertise npaum li ntawd, koj muab coj mus khau xab nas npaum li cas ces lov koj cov se, lov qhov koj tau nyiaj los tag lawm los muaj, rau qhov koj qhov nyiaj ntawd coj mus ntiav tus tom no, ntiav tus pem, ntiav tus tid, ntiav tus tid, lawv ua hauj lwm rau koj. Ces thaaj thaaj thib tias koj yuav tau 10 phav ntawd ces koj tias, kuv yeej tau nyiaj 10 phav tiag mas, tab sis kuv muab 2 phav ntiav tus no, 2 phav ntiav tus no, 2 phav ntiav, tam sim no kuv tshuav 6 phav ces kuv tau 4 phav ces kuv tsuas them kuv 4 phav xwb os, rau qhov 6 phav kuv tau no kuv coj mus rau lawv lawm, ces lawv mam coj mus them lawv sab tod toj mus lawm. Ces qhov no teb chaws Amelikas mas yog kuv txhais tsis yuam kev na, mas lawv mus zoo li ntawd. Yog li ntawd nyob Minnesota thiaj li muaj ib tsab los ob tsab nees xwm phim Hmoob los niaj hnub no tseem tshaib tshaib nqhis nqhis tag zog thiab, rau qhov peb tu ncua cov txhawb nqa, peb tu ncua cov neeg tuaj advertise na nyob hauv ne. Ces peb cov tub xov xwm no peb koj tsis muaj dag muaj zog pes tsawg. Qhov no yog kuv piav rau peb sawv daws mloog kom paub tias tub xov xwm nws muaj nqis npaum li cas rau peb, tub sau xov xwm nws muaj nqis npaum li cas rau peb, tub hais xov xwm nws muaj nqis npaum li cas, tub txhais lus nws muaj nqis npaum li cas rau peb no na yom. Tib yam li niaj hnub no peb muaj cov tub txhais lus thiab os. Cov tub txhais lus mas txhais lus plaub lus ntug na, lus nom lus tswv na, puas yog? Lus neeg rau lus neeg os, puas yog? Tsis lus dab rau lus neeg os, lus neeg rau lus neeg. Los peb yuav tias lus dab rau lus neeg los yog, rau qhov nws txhais nws lus Amelikas, lus Fab Kis, lus Askiv, lus Thaib, lus Nplog tej yam no uas yam lawv xav paub koj hais tias lawv hais dab tsi na. Ces peb muaj cov tub txhais xov xwm li no thiab, rau qhov lawv cov no mas nyob tom vaj tom tsev 24 xuab moos na. Nws yeej zov rawv nws lub xov tooj li, ua li kuv dag dag lawv mus tso quav tso zis twb yog los tsis khoom thiab. Tus twg txhais zoo thiab tus twg ua hauj lwm zoo mas hauj lwm tuaj rau nws ib tag hmo los koj tau sawv los li os. Rau qhov tias ib tag hmo no ua cas tej ib tag hmo, rau qhov lub xuab moos nyob Thaib teb nws txawv ne, lub xuab moos nyob Fab Kis teb nws txawv ne, lub xuab moos nyob Canada nws txawv ne, puas yog? Ces koj lub moos nrov ces koj sawv los txhais rau lawv los muaj. Qhov no yog qhov tseem ceeb, muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus, muaj qhov twg nws koj hais tias niaj hnub no tsis ntseeg, koj mus tom hoo mas kuv xav tau ib tug txhais lus Hmoob no ces lawv yeej nrhiav lawv neeg txhais lus rau Hmoob rau koj. Kuv xav tau ib tug txhais lus Nplog no los nws yeej nrhiav lawv tus neeg txhais lus Nplog rau koj. Ces tub xov xwm mas nws zoo li ntawd na. Qhov no yog kuv tham pem me ntsis rau peb sawv daws. Yog li ntawd, tag qhov ntawd los ces peb thiaj li ciaj muaj cov xov tooj cua, puas yog? Xov tooj cua dua xab phob, peb tham nyob hauv Fresno no, lwm qhov mas koj muaj ntau lub, kuv koj paub tsis txog, nyob Minnesota koj muaj ntau lub, tab sis nyob hauv Central Valley nyob hauv California no los peb koj muaj ntau lub xov tooj cua tib yam. Tab sis npam kawg, peb cov xov tooj cua kaw kaw tag nrho tib si lawm. Peb cov xov tooj cua na, kaw tag nrho tib si rau qhov tias tsis muaj nyiaj txaus na, tsis muaj nyiaj txhawb nqa na, tsis muaj nyiaj los pab them nuj them nqi na, rau qhov peb cov tub nplua nuj na tsis muaj txaus ne, peb cov tub lag tub luam tsis muaj txaus ne, peb cov kiab cov khw tsis muaj txaus yuav los them ne. Ces peb muaj peb plaub lub xov tooj cua no, tus twg los tus leej tos peb sawv daws cov nyiaj los pab los nqa xwb. Thaum peb tsis muaj nyiaj los ces kawg, peb kawg xwb, rau qhov tod lawv yuav yuav nyiaj ne, tod koj yuav them nqi dej nqi taws nqi fais fab puas yog, nqi xov tooj cua ib xyoo ib hlis no tsheej plaub tsib phav dollar thiab ne, ces npam kawg peb thiaj muab peb cov xov tooj kaw tag. Ces tam sim no peb thiaj li tshuav lub 900 AM. Thaum peb tshuav ib lub xov tooj 900 AM no xwb ces peb thiaj li nyob tau, peb thiaj li zov tau, ces peb thiaj li uas zoo li ciaj sia tuaj. Tag li ntawd, peb kuj muaj ntau lub TV thiab tshwm sim los thiab lauj, puas yog? Thaum peb muaj ntau lub TV no, cov tub xov xwm no nws tshaib tshaib nqhis nqhis os. Cov tub xov xwm no nws xav nws lub hom phiaj thiab lub zeem muag, mas nws xav muab kev txawj kev ntse, muab kev vam meej, puas yog, muab kev paub coj los tham los coj los qhia, rau qhov koj mloog hauv xov tooj cua xwb ces zoo li pluas mov uas noj tsis tsau na yom, noj nco ntsoov nws na, rau qhov xav pom saib nws hais li cas, xav pom nws zoo nraug zoo li cas, xav pom nws lo lus qab zib thiab thaum nws ua neeg hais lus qab zib nws ho cuab lub meej mom zoo li cas thiab no. Ces qhov no yog cov tub hais nyob hauv TV, hauv xov tooj cua mas. Ces li ntawd thaum peb pom zoo li ntawd ces peb thiaj li tshwm sim ntau lub TV, dua xab phob peb hauv Fresno no xwb. Ib, ces peb tawm Hmoob TV Network, yog lub xub xub tawm. Ob, ces tawm Hmoob uas USA, ces tawm peb yog tawm Hmoob Channel, Hmoob Channel TV los Hmoob Star TV, ces lub thib peb. Lub thib plaub ces Hmoob Central Valley, ces lub thib tsib ces Hmoob Fresno TV, ces tsib lub TV. Tsib lub TV no peb sib txeeb tib thooj nyiaj, peb sib txeeb tib pawg neeg xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Thaum peb sib txeeb ib thooj nyiaj thiab ib pawg neeg xwb, ces kawg nkaus peb cov TV no tau kaw qhov lub, puas yog? Lub twg siv nyiaj tsawg tshaj plaws, lub twg ho muaj nyiaj ntau tshaj plaws, ces lub ntawd thiaj li nyob xwb, lub ntawd thiaj li ciaj xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv tham nrog Hmoob uas episode 85, tub xov xwm nws muaj nqis li cas rau koj thiab kuv. Tub xov xwm no nws lub luag hauj lwm yog lub luag nrhiav kev txawj kev ntse, nrhiav kev paub, nrhiav kev vam meej, nrhiav kev thaj yeeb nyab xeeb, nrhiav saib lub ntuj no tig dua twg, mus dua twg, ua dab tsi lawm. Qhov cov tub xov xwm nws lub luag hauj lwm yog lub luag hauj lwm hais tias nws nyob lub zeem muag twg rau peb. Tsis tag li ntawd, niaj hnub no peb ho muaj cov telephone li no na yom, cov Facebook los nyob hauv, cov YouTube los nyob hauv, cov xov tooj xwb los peb muaj dab tsi peb sau tau ntawv tau ntaus tau tag nrho tib si, koj xav pom leej twg xav sau leej twg ces nyob qhov no tag nrho. Ces tam sim no ces peb ho rov qab los muag peb tej dab neeg, puas yog? Cov dab neeg rau ntiaj teb tau mloog, muab peb tej qub dab neeg thaum ub uas peb tseem ua nkauj ua nraug, thaum ub uas peb txoj kev sib hlub, thaum ub peb txoj kev txom nyem, thaum ub peb txoj kev tsis muaj noj muaj haus, thaum ub peb tej uas keeb kwm, thaum ub uas peb tej kev tsis sib haum xeeb coj los tham, coj los rhuav, coj los hais rau ntiaj teb mloog lawm thiab lauj. Ces tsam no ua rau peb tsis paub hais tias peb nyob lub ntuj twg tiag lawm, tsis paub tias peb nyob qhov twg tiag lawm no no yom. Cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv khaws coj los tham thiab khaws coj los piav rau peb sawv daws. Tus tub xov xwm no peb txog niaj hnub no na los peb tseem tsis muaj quj qees. Tus tub xov xwm, tus tub hais xov xwm no los tib yam, Tus tub sau xov xwm los tib yam, tus tub xov xwm los los tib yam, rau qhov peb tab tom nkag mus rau qhov ntawd. Peb tab tom mus zoo nkaus uas koj cev tes mus xuas yuav tau na yom. Rau qhov, qhov tseeb tiag, peb yeej xuas tau lawm. Qhov tseeb tiag, peb yeej pom txoj kab txoj kev lawm. Qhov tseeb tiag, peb yeej pom tus lw ntawd lawm. Tab sis, muab qhov tab sis, ib yog dab tsi? Peb tu ncua cov pej xeem fab fwm yuav twm peb cov ntaub cov ntawv ntawd, tu ncua. Rau qhov peb cov pej xeem fab fwm no muaj 300 tawm txhiab tus xwb. 300 tawm txhiab tus no xyov puas muaj 10,000 tus paub ntawv Hmoob? Xyov puas muaj 10,000 tus paub ntawv Hmoob, sau ntawv Hmoob thiab twm ntawv Hmoob? Xyov puas muaj 10,000 tus, 300 phav tus no na, xyov puas muaj 10,000 tus paub ntawv Hmoob, twm ntawv Hmoob thiab sau ntawv Hmoob? Qhov no yog qhov tseem ceeb. Dua li cov ces paub ntawv Amelikas tag lawm xwb, rau qhov peb cov laus na yom, ncaim zuj zus ncaim zuj zus, tuag zuj zus tuag zuj zus yuav tas ne. Niaj hnub no na, koj tsis ntseeg kuv me, niaj hnub no yog ib tug twg noj qab nyob tsis huv na yom, puav leej yog cov 60 70 xyoo rau tod tag xwb os. Cov hluas yeej tsis muaj ib tug mus, rau qhov cov ntawd tib yam li kuv twb hais rau nej, thaum ub kuv tuaj txog teb chaws no kuv kuj xav hais tias peb cov lus Hmoob yuav tuaj tuag rau teb chaws no, peb cov tsoom Hmoob yuav tuaj tuag rau teb chaws no, peb cov kab li kev cai dab qhuas yuav tuaj tuag rau teb chaws no. Tab sis 43 xyoos lawm, peb cov tsoom tsho Hmoob tuaj ciaj rau teb chaws no, peb cov lus Hmoob los tuaj ciaj rau teb chaws no, peb cov kab li kev cai dab qhuas los tuaj ciaj rau teb chaws no. Tab sis tu siab thiab, cov niam cov txiv, qhov no kuv xav xwb na, kuv kuj tsis paub tias nej xav thiab nej pom pom tshab no na yom. Xav thiab pom pom tshab. 40 xyoo no mas nws zoo nkaus lub txiv hmab txiv ntoo no nws siav siav lawm na, es nws yuav zeeg nws yuav poob na, puas yog? 43 xyoo lawm, zoo li tsob txiv ntawd nws laus heev lawm na yom, ces cov txiv ncw dhau lawm ces nws nres tsis tau lawm, ces nws yuav dam ceg los kab noj li ub li no lawm. Qhov no yog qhov kuv xav xwb, kuv kuj tsis paub tias nej sawv daws nej ho xav li cas nej pom li cas. Ces thaum zoo li no, thaum kuv pib ua lag ua luam mas khaub ncaws ris tsho ntaub xo mas kuv muag tsis yeej. Tam sim no mas cov tub hluas ntxhais hluas mas kawm zaj tshoob txiv xaiv, kawm Hmoob dab qhuas no mas kawm tsis yeej. Tab sis niaj hnub no tu siab thiab, piv xam tias niaj hnub no cov ntaub xo uas kuv mus ua ua nyob Kaus Lim teb, Nyij Pooj teb, Thaib teb tuaj na muag tsis poob lawm. Tej hlaws tej ci muag tsis poob lawm, ua cas muag tsis poob? Rau qhov cov laus na lawv rov mus Nplog teb tag na, lawv tsis tuaj yuav lawm na. Cov hluas no lawv xaws tau ces nws cia li khaws los hnav lawm xwb na, puas yog? Ces qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces cov producer yog leej twg? Cov neej tsa Nplog, cov neej tsa Hmoob nyob Nplog teb, cov neej tsa Hmoob nyob Thaib teb, cov neej tsa Hmoob nyob Suav teb, ces lawv produce tuaj, lawv xuas hoo cav hoo ngas ua tuaj xwb. Ces tam sim no koj thiaj pom hais tias tam sim no peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no yog Hmoob tshiab lawm xwb os, tsis yog Hmoob qub os. Hmoob tshiab yog zoo cas? Cov Hmoob hnav tsoos tshiab, tsis yog peb tej tsoos tsho qub lawm. Tej hlaws coj hlaws ci tej no los muag tsis poob lawm, rau qhov tias nws tag caij tag nyoog, cov laus sib hlub, cov laus yuav sib pub no tsis muaj tag lawm thiab. Ces cov xov xwm no nws txawv li no lawm, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, qhov no yog qhov tseem ceeb uas niaj hnub no. Yog li ntawd thaum zoo li no, peb los 40 xyoo tom ntej no, mus rau tom ntej no na, Tej zaum yog yam hloov ces peb yuav hloov lawm. Kab li kev cai dab qhuas peb yuav hloov kom tsawg zus tsawg zus tsawg zus tsawg zus lawm. Qhov no yog qhov uas kuv xav xwb, kuv npau suav hais li ntawd. Tsis yog Yawm Saub twg los thawj kuv thiab, tab sis kuv muab uas 10 xyoo twg, kuv muab coj los xav ib zaug 10 xyoo twg peb coj los xav na, ces 40 xyoo no na peb hloov lawm ntau. Ces ntawd koj thiaj pom hais tias nws txawv deb npaum li cas. Muab ze ze ntawm cov khaub ncaws ris tsho ntaub xo peb tsis ua, cov dab qhuas los peb ua tsawg zus tsawg zus lawm. Yog thaum twg koj thiab kuv wb tiam no na, puas yog? Tag ces tag lawm, wb cov me nyuam tiam thiab lawv tseem khaws me ntsis thiab, tab sis wb cov me nyuam tiam lawm na, cov me nyuam tiam na, ces tej zaum nws tsis muaj lawm. Rau qhov thaum peb tuaj mas muaj pog muaj yawg ces lawv lawm, puas yog? Ces muaj pog muaj yawg ces muaj niam thiab txiv txiv ntxawm lawm, ces cov no lawv twb mus lawv tas thiab. Ces tam sim no koj thiab kuv wb yog cov nyob nram nab thiab, puas yog? Koj thiab kuv wb yog cov nyob front line, frontier front line lawm. Ces wb twb yog nyob nram nab ces wb tag ces wb cov me tub me nyuam lawm, puas yog? Wb cov tub los nyob hloov wb chaw lawm. Thaum lawv los hloov wb chaw lawm ces ib puas tsav yam nws yeej hloov zuj zus. Ces thaum wb cov me nyuam ho los nyob wb chaw ces wb cov me nyuam cov me nyuam na los nyob lawv chaw ces lawv hloov tag nrho, yuav luag hloov tag nrho. Ces thaum wb cov me nyuam cov me nyuam na los ces ib puas tsav yam hloov. Ces kab hais tias 45 xyoo, 40 50 xyoo tom ntej no ces nws hloov lawm. Ok, cov zoo niam zoo txiv, yog li ntawd hnub no nco ntsoov tus txhawb tus nqa lub caij lub nyoog no yog tab laj Easy Supermarket na, qhov chaw nyob 4818 East Tulare Avenue, nyob ntawm txoj ces kaum kev txoj kev Chestnut thiab Tulare. Nws qhib txhua txhua hnub na, thaum 8 moos sawv ntxov txog 8 moos tsaus ntuj. Easy Supermarket yog peb Hmoob lub khw loj tshaj plaws thiab muaj khoom ntau tshaj plaws thiab huv tshaj plaws uas 43 xyoos uas peb tuaj, es yog peb lub txhab noj txhab haus, lub txhab qoob txhab loo, txhab nyiaj txhab txiaj rau peb, peb mus txhawb mus nqa mus pab, es thiaj li txi txiv tawg paj rau peb na. Lub thib ob yog peb Hmoob Hall Rental, qhov chaw nyob 910 South Leonard, nyob hauv Avenue, nyob hauv Sanger, California no, nyob ntawm txoj kev 180 thiab Leonard, nyob nram qab nrad xwb. Es lub no yog lub nej muaj tshoob muaj kos, muaj noj muaj haus los nej tuaj, muaj me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv tiav, nej xav ua rau tej laus, hu plig tej laus ua rau tej laus los tuaj. Nyob qhov no nws lub chaw koj loj thiab dav heev, qhov av yog 8 acre private property os na. Es lub muaj chaw txias, muaj AC rau nej tib si, muaj AC kub AC txias rau nej tib si, es txhob txhawj qhov twg. Tsis tag li ntawd, Tsav Foom Lis Foundation nws kuj qheb tau ib lub museum rau nej nyob tom 910 South Leonard tib yam. Nej xav saib xav xyuas, nej xav coj nej tej me tub me nyuam tuaj saib tuaj xyuas hais tias peb Hmoob keeb kwm muaj dab tsi nyob hauv los nco ntsoov hu rau tus xov tooj 559-824666, peb qhib thaum 9 moos sawv ntxov txog 4 moos tsaus ntuj. Es kuv lub caij lub nyoog koj tas tas no es lwm as thiv na kuv yuav tham tub xov xwm phaj thib ob tom ntej no, saib ho muaj dab tsi rau peb sawv tau mloog. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm, ntawm no kuv yog Tsav Foom Lis, ua tsaug ntau ntau.